Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada 'alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha minal uyun liya'kulu min samarihi wa ma amilathu aydihim afala yashkurun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna lan dadekake sapa ingsun fiha ing dalem ardu jannatin ing kebunan jenis swarga ya. Wa ja'ala lan dadekake sapa ingsun fiha ing dalem ardun jannatin ing pira-pira kebunan min nakhilin saking wit kurma wa a'nabin lan saking anggur wa fajjarna lan ngilekake sapa ingsun fiha ing dalem ardun minal uyuni saking pira-pira sumberan sing tujuane liyakulu supaya bisa mangan sapa nas min samrihi sangka buah-buahane ardun apa buah-buahan min samrihi sangka buah-buahan kang din hasilake samri saking kurmane nakhlu ya. Min samri saking kurmane nakhlu ay min samrihi teges saking kurmane nakhil al hasili kang hasil minal ma'i saking banyu. Wa ma amilathu aydihim afala yashkurun. Wa malan ing perkara amilat kang agawe hu ing masa apa aydihim pira-pira tangane nas. Para amaca hadil ayat ing iki ayat sapa Al-Kisai wa Abu Bakar bi ghairi ha'in lan tanpa hak. Wal akharunan maca sapa ulama kang weneh amilat hu bil ha'i ing lafat amilat hu bil ha'i lan nggo hak. Ja'ala dadi apa ma lafat ma bimakna ladzi lan go maknane perkara ayakuluna tegese mangan sapa nas minal ladzi sanga perkara amilat kang agawe ing alladzi sapa apa aidihim pira-pira tangane nas minazari nyatane gogo wal gharsi lan tanduran persil wa ghairi himalan yani zar'i lan gharsi kan nabidhi kaya badhek wadabasi lan legen wa dhamiran utawi dhamire iku ngaitun bali ilama maring perkara allati kang dimakna allazi lagu makna allazi awamanan sawamana utai sapane wong Qur'an maca suruman bihori dhamirin kan tanpa dhamir ja'ala mongkon dadekaken soman ma ing ma bimakna nafi nganggo maknane nafi
Ai tegese wajadu nemu makmulatan alih den kerjani. Walam ta'malan ora agawe ing ardu apa aidihim biro-biro tanganin nas. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, alhamdulillah wa syukurillah. Pada kesempatan siang yang penuh barokah, siang yang penuh rahmat, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih senantiasa mencurahkan taufik hidayah beserta inayahnya kepada kita semua, yang sehingga terbukti pada siang hari ini kita semua masih dipertemukan Allah dalam waktu dan gelombang yang sama, yaitu di Aula Ikadamit dalam kajian bareng, ngaji bareng kitab surah tafsir Yasin. Mudah-mudahan kehadiran kula panjenengan sedaya di Aula Ikadamit pada siang hari ini betul-betul senantiasa dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal hasanah kula panjenengan benjang wonten yaumil kiamah, dan mudah-mudahan jadikan sababiyah nopo kemawon ingkang dados problem kehidupan kula panjenengan, nopo kemawon ingkang dados permasalahan kula panjenengan beserta keluarga senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diijabah nopo ingkang dados hajat lan niat kula panjenengan, hajat dunya hajat akhirat, amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, kita masuk pada ayat wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa anabin wa fajjarna fiha minal uyun liyakulu min samarihi wa ma amilathu aydihim afala yashkurun. Setelah kemarin kita membahas bagaimana ketika manusia bisa terbujuk dari Tuhannya, para ulama berpendapat jawaban-jawabannya ketika ditanya ma gharraka bi rabbikal karim. Banyak para ulama-ulama memiliki jawaban yang berbeda-beda. Ketika kenapa kamu sampai terbujuk dari Tuhanmu, kenapa kamu sampai melupakan Tuhanmu, kok iso-iso nih? Jawabannya beraneka macam menjadi penyebab untuk seseorang terbujuk dari Tuhannya. Kemudian kita masuk pada ayat wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa anabin wa fajjarna fiha minal uyun. Allah menjadikan bumi sebuah perkebunan, Allah menjadikan bumi berkebun-kebun dari min nakhil, sangka wit kurma, anggur, dan juga Allah alirkan di dalam bumi ini dari beberapa sumberan. Mboten sanes kanggo sapa to liyakulu min samarihi, agar manusia bisa makan dari buah-buahan nakhil, anggur. Jadi iso mangan saka buah-buahan kuwi mang tujuane ya kanggo menungso. Allah kurang piye menciptakan segala sesuatu demi untuk memfasilitasi manusianya. Kadang-kadang manusia tidak pernah bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa apapun yang telah diciptakan Allah di dunia ini mboten sanes untuk memfasilitasi kita semua. Mana yang harus kita ambil sebagai fasilitas, dan iki sing kula njaluk kudu bedakno endi sing dadi fasilitas lan endi sing duduk dadi fasilitas. Sebetulnya menjadi fasilitas semua, cuma tempatnya yang mungkin berbeda. Lek ngono nek Allah menciptakan sebagai fasilitas, lah nyapa kok dadak diharamne? Kenapa kok ana sing diharamne? Nggih, fasilitas juga untuk sesuatu yang diharamkan oleh Allah kepada kita, juga fasilitas itu semua juga untuk kebaikan kita. Kenapa kita diharamkan? Karena ada unsur negatif, ada unsur yang tidak baik, maka Allah haramkan untuk kita semua. Ini bentuk kecintaan Allah kepada kita. Allah menciptakan di bumi ini sebagai kebun-kebun, ada ladang pertanian, ada ladang peternakan dan sebagainya. Ini semua untuk liyakulu min samarihi, ai min hasil minal ma', tegese sangka tanduran-tanduran sing bisa metu lewat menggunakan air.
wa ma amilatu aidihim afala yashkurun. Wa ma amilat wa malan Allah wa malan nyiptakno ing perkara waja'alna fiha jannatin wa malan perkara amilat kang agawe ing ma apa aidihim biro-biro tanganas, dan Allah menciptakan apa-apa menjadi usaha para manusia itu. Lafat amilat qara'a hadhil ayah al-Kisai wa Abu Bakar dengan menggunakan bihori hain wa amilat aidihim boten ngangge hak. Akan tapi wal akharun ulama yang lain membaca amilathu, lafat amilathu dibaca bil hak dengan menggunakan dhamir hak. Ja'alan dadekake apa ma perkara, ju'ila dadekake apa ma lafat bi makna alladzi kanggo manane alladzi ayyakulu. Tegese mangan sapa nas minal ladzi sangka perkara amilat yang ada alladzi apa aidihim sangka pira tangan nas. Jadi manusia memakan hasil dari kerjaannya masing-masing. Ngoten. Minazari sangka nandur, wal ghorsi zari niku tanduran zuruk niku pegagan, nandur jagung, nandur pari, nandur semangka, nandur dhelé niku namanya zuruk. Tapi lek ghorsun niku padha-padha nandure, tapi ghorsun niku namanya tanaman persil. Tanaman persil niku ciri khasnya pokoknya dipanen pisan ora mati. Niku jenenge tanaman ghorsun. Tanduran zuruk niku tengere sekali dipanen niku mpun telas. Niku namine zuruk. Padha-padha nandur gogo, lek ghorsun yo nandur, tapi nandur tanduran persil, nandur kurma, nandur anggur, nandur kopo, nandur pelem, nandur dondong, nandur kelengkeng. Lah niku namanya ghorsun, tanaman persil. Jadi manusia akan memakan hasil usahanya masing-masing. Wa ma amilatu aidihim liyakulu min samarihi, agar manusia bisa makan dari buah-buahan, dari kurma dan sebagainya, dan juga makan dari hal-hal yang menjadi usaha mereka. Wa ma amilatu aidihim ini karepe usaha mereka akan dimakan melalui usaha mereka. Sapa nandur ya mangan, sapa obah ya mamah dan sebagainya. Wa ghairihi makan nabidi kaya badek wada basilan legen. Iku jenenge ghairihi. Adapun wa dhamir utai dhamir ha iku ngaidun bali ilama maring perkara allati kang bimakna alladzi. Anggo maknane alladzi. Titik. Wa man qara'a bi ghairi dhamirin, adapun orang yang membaca lafaz amilathu dengan tanpa makai dhamir hu, artinya wa ma amilat aidihim afala yashkurun, maka tidak menggunakan dhamir, tidak ada aid atau yang kembali pada dhamir, yakni ja'alama bimakna nafi, berarti ndadekno manya menjadi manafi. Wa ma amilatan ora usaha opo aidihim biro-biro tangan, andai mereka tidak menggunakan dhamirhu seperti Al-Kisai wa Abu Bakar, mereka yang tidak menggunakan dhamirhu berarti ma di situ bimakna nafi. Wa ma amilatan ora agawe opo aidihim biro-biro tangan nas, ini alasannya. Ai wajaduha ma'mulatan, ai wajadu tegese nemu sapa nas ma'mulatan ing ha ing ardu ma'mulatan arti kerjani. Karepe dia sudah menemukan bumi wis dikerjani wong, dadi ora usah nambut gawe. Wa ma'amilatu dhek ora nyambut gawe, tangane ora usah nyambut gawe, tapi bumi wis dikerjani wong. Nah, itu maksudnya ketika dia tidak menggunakan dhamir. Walam ta'mal lan ora agawe ing ardu apa aidihim, karena menggunakan manafi. Wa ma'amilat berarti ora agawe apa aidihim pira-pira tangan nas, tanpa dia kerja bisa makan. Ketika itu karena sudah dikerjai buminya ditandur Gusti Allah. Walasun alan ora ana agawe iku mau tahun kedue nas fiha ing dalam ardu. Wa hadza utawi iki napa wau? Wa hadza lan utawi iki menggunakan dhamir iku makna qaulid dhahak, maknane dawe wa qatadah lan dawe qatadah. Wakilah den dawaken
Aroda ngarepake sapa Allah al anhar ing pira-pira bengawan. Aroda ngarepake sapa Allah al anhar ing pira-pira bengawan dipun karepaken wal uyunalan ing pira-pira sumberan allati kang lam takmal ora agawe karepe ketika dia menggunakan manafi mang wa ma'amilat aidim karepe sumberan bengawan kuwi rasa mbok tandangi wis digawe Gusti Allah. Allati kang lam takmal ora agawe ha ing uyun apa aidinas tangane pira-pira menungso. Ngono ki lho Bu. Jadi lafaz Arab ini ngoten niku. Jadi berbeda ndak kate domir terus juga ketika tidak menggunakan domir malih manya bukan ma perkara tapi mane makna manafi bukan ma mausul tapi manafi lah. Ada niku karepane malih beda. Nah, mulane arep belajar ilmu nahwu niku tetap perlu. Mislu dajlata sepan iku mislu dajlata ngumpamani ngumpamani bengawan dajlah wal furat bengawan furat wan nil lan bengawan nil wa nahwi ma kabeh iku tanpa direka dikerjani menungso bengawan nil wis aneng dhewe. Nah, ketika mereka mengambil air dari sumber untuk menjadikan kehidupan manusia. Nyasa tandang menungso nggih sapa kangge kali. Cara Gusti Allah sing gawe, sapa kangge bengawan. Sing gawe Gusti Allah. Afala taqwa afala yaskurun ana ta ora padha syukur sapa nas nikmat Allah nikmate Allah taala maulur sapa Allah. Fadi mongko utawi iki ayat rupane wa ma ja'alna fi ma ja'alna wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa anabin wa fajjarna fiha minal uyun liyakulu min samarihi wa ma amilatu aydihim afala yaskurun. Yang dimaksud dengan ayat ini adalah tafsir ala wahdaniyatillah nuduhno iku tadulu nuduhaken ala wahdaniyatillah ing atase sifat ijene Allah taala. Wa wujudil kiamati lan wujude kiamat. Ayat niku nerangno, ayat ini menunjukkan bahwa keesaan Allah dan akan ada wujudnya kiamat. Seperti fa'ambatu zar'i lan mau fa'ambatu zar'i mau ta utawi nyukulaken gogo wal hububati lan wewijenan minal ardi sangka bumi al maitati kang mati diuripi bil matori kelawan udan firobe ing dalem mangsa labuh. Kuwi lek Allah gak iso ngoten. Tegese ayat ini menunjukkan bahwa Allah menunjukkan sifat wahdaniyahnya sebagaimana yang kita bahas dalam kitab Nurul Dolam di Sabtu kemarin. Bahwa Allah itu sendiri dalam setiap pekerjaannya yang artinya tak satu pun insan ini bisa melakukan pekerjaan yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sekarang banyak kecanggihan di Jepang sana bahwa sekarang itu ada perawat tidak butuh kuli, tidak butuh pembantu, cukup ada robot. Tapi lihat saja robot ini kemampuannya seberapa, betul kaya jenengan kemampuannya kan. Nah, tapi tetap tidak bisa menyerupai pekerjaan Allah. Ketika Allah bisa menumbuhkan, mencukulkan gogo lan wijenan sing ana jerone bumi sing mati dengan melalui air hujan ini di mangsa labuh, iku nuduhno lek penggawean ki mek Allah sing iso. Sampeyan iso nukulne apa? Nah, kula iso nukule bocah Pak. Lah, nukule bocah Gusti Allah ya ora iso. Nyatanya aku yang dia anak apa berarti aku nukule bocah itu bukan pekerjaan panjenengan itu rohmu mek ngrasakne enak kok wis marah tukul bocah lah ngoten kuwi dan itu pekerjaan Allah semua. Lah ini menunjukkan bahwa ayat ini menunjukkan akan keesaan Allah dan akan ada wujudul kiamat. Wa ja'alaha lan dadekake sapa Allah ing ardu ya bisatan ingkang garing bil kharifi ing dalem mangsa napa nggih lemareng iku dalilun nuduhaken ngalaan nahu ing atas temene Allah iku wahidun siji keneng sing iso gawe tetukulan kaya tetukulane Gusti Allah ngoten niku ndak iso jagung siji wae dadi pirang-pirang pose jagung
lamania ora ana kang nyegah iku maujud wala mu'arid lan ora ana kang melawani iku maujud, tidak ada yang beri mencegah apa yang dikehendaki untuk mencukulkan ini. Lahu kedue Allah maring Allah ya falu agawe sapa Allah maing perkara ya sak kang ngersakaken ya sak kang ngersakaken sapa Allah wa yahkum lan ngukumi sapa Allah maing perkara yurid ma yasha wa yahkumu ma yurid maing perkara yurid kang ngersakaken sapa Allah wa utai Allah iku al-wahid kang ijen al-qahhar kang nyereng titik wa fi kulli syai'in lahu ayatun tadullu ala annahul wahidu wa fi kulli syai'in niku ing dalem saben-saben suwiji lahu ing kedue ayatun utawi ana tanda-tandane. Segala sesuatu itu pasti ada tanda-tandanya. Tadullu kang nuduhaken apa ayat ala annahu ing ngatas satemene Allah iku al-wahidu kang ijen titik. Mboten namung ijen Allah qadirun ya kang kuasa. Allah juga berkuasa. Paman mongko ta sapane wong iku kodaro kang kuwa iku kodaro kuasa semana ilail ardi sang uripe bumi almawe kang mati. Coba fi fasli rabbi ing dalem mangsa labuh. Coba siapa yang mampu menghidupkan bumi di mangsa labuh? Bumi yang sudah mati kering ini nukulne karepe menghidupkan iki mbok tanduri jagung iso tukul apa ora? Tidak ada, maka fahuwa mongko kalau qadiru kang kuwasa ala il maut ta ing sing nguripi boro-boro kang mati yaumul kiamat ing dina kiamat. Siapa yang mampu menghidupkan bumi yang mati di mangsa labuh, maka orang ini berarti mampu menghidupkan orang-orang yang mati di hari kiamat. Ora eneng liyane Allah. Makanya ayat di atas tadi menunjukkan bahwa keesaan Allah dan juga wujudul kiamat berarti besok kula sampean ki wis mati kabeh dadi awu, dadi tanah, karek belung kodhok sing jek urip tapi nggih lan jenengan kira-kira ya mboten niki tukang on air ya wong apik-apik. Insyaallah mboten bosok nggih Bu nggih. Utuh sampai teko dina kiamat jasate. Amin Allahumma amin. Diwujudne Allah neh ngono lho. Jadi ini gambaran ketika Allah menghidupkan tanah yang mati di mangsa labuh iki kok iso nukul kecukulan. Ini menggambarkan bahwa Allah di hari kiamat nanti akan mampu menghidupkan kita kembali sebagaimana kita hidup di dunia kayak gini lagi, rupane yo pancet rane sing rubah. Ini kekuasaan Allah, keesaan Allah dan menunjukkan kiamat itu wujud berarti besok kita tenan loh. Ojo sampai ra percaya penak ngomong ngoten. Makanya ini dalilun ala wahdaniyatillah wa wujudil kiamat. Dipahami, lara karo dipahami ten iso niki lho. Ayat iki kok senerangne wahdaniyah iki lho. Ayat wa ja'alna fiha jannatin min nakhili wa anabi wa fajjarna fiha minal uyun liyakulu min samarihi wa ma amilatu aydihim afala yaskurun. Ayat kuwi kok nerangno keesaan Allah dan wujudul kiamat. Ning ngendi? Letak keesaannya di mana? Letak hari kiamatnya di mana? Kok ora nyinggung dina kiamat ning kono? Dan iki kan perlu jenenge mentadabbur. Nek sampean gak gelem mentadabbur lah, maka mentadabbur Al-Qur'an memang harus dengan tafsir, Bu. Ya, mentadabbur Al-Qur'an memang dengan tafsir, tapi lek ngaji tafsir iki lek wong ora cerdas atau ya ruwet. Oh, aku ndak iso Bu ngaji tafsir iki. Dadi mek melulu maca, diwacane, dimaknane, diwaca, ngono tok, ndak kembang. Nek wong cerdas ya berkembang untuk memaknai atau mentadabburi Al-Qur'an ini sebenarnya luas sebetulnya wong kita semua ilmu digawe Al-Qur'an. Lah karena tidak kemampuan seseorang untuk menggali Al-Quran, makanya memang perlu kecerdasan menggali Al-Quran. Ngaji tafsir perlu kecerdasan memang. Jadi kita bisa mentadaburi ayat ini. Iya, nyapa ayat kuwi mang kok disimpulne ning kene bahwa menerangkan keesaan Allah. Yang pertama apa yang kita bahas? Kok ora esan, apa eneng mongso nyukulno
bumi sing mati rupa tanduran sampai wujud panganan dadi pangan menungso ora eneng to kejaba Allah sapa sing nukulne apa tetukulan mboten enten liyane Allah berarti ini menunjukkan keesaan Allah yang terakhir adalah apa wujudul kiamah begini orang-orang yang punya perkembangan dalam otaknya akan memahami lah iya bumi mati nek diuripi berarti besok ning dina kiamat wong-wong sing mati niku diuripne kali Allah Subhanahu wa taala neh. Lah uripe wong ning dina kiamat, uripe wong sing mati besok urip malih niku nuduhno niku ning gone dina kiamat. Mulane Allah itu mampu, maka barang siapa yang mampu menghidupkan bumi yang mati di mangsa labuh, maka dia orang yang berkuasa pula untuk menghidupkan orang-orang yang mati pada hari kiamat. Nah ya titik. Wala subbiha fihi wala subbilan ora den serupaaken wala subhatal rono serupa iku maujud fihi ing dalem ihyaul maut angge eneng karepe sing iso nguripi wong mati liyane Allah. Idza aradallahu syai'an ayyakula lahu kun fayakun sing duwe kemampuan ki mek Allah. Fakama kaya keterangan kala kang dawuh sapa Nabi sallallahu idza raaitum nalikane ningali sira kabeh arabi ing mangsa labuh fadzkuru mongko ilinga sira kabeh anusura ing tangi saking kubur. Kanjeng Nabi dawuh lek sampeyan ningali mangsa labuh kuwi do ilinga lek kuwi nyerupani mangsa wong bodho tangiaken saka kubur. Wa walahi tawa wa halih utawa walan halih utawi nabi ikut sabbah mutaaddi ikut sabbah teman-teman nyerupake sapa nabi arabi ing mangsa labuh bin nusur kelawan tangi saking kubur. Mulane ayat tadi menggambarkan wujudul kiamat. Iya ya besok Allah nukulne nguripne neh wong besok arep diminta pertanggungjawabannya semasa hidupnya, ada pertanggungjawaban semua setelah kehidupan kembali. Wadzukran dan tutur fisar fi hadal hadis. Wadzukran dan tutur fisar fi hadal hadisi ing dalam sarahe iku hadis. Apa sing ditutur? Atarab biasa temene mangsa labuh iku yusbihu nyerupane apa robek ya manusur ing dina tangi saka kubur. Men asapati aujuin saka 10 pira-pira wajah letak persamaannya di bulan di sasi labuh kuwi karo dina kiamat ada 10 wajah yang menyerupainya. Yang pertama, al awalu tekang awaliku anal hayawanati satemene pira-pira hayawan wan nabatat lan pira-pira cukulan. Iku tahruju bisa metu apa nabatat lan hayawanat min tahtil ardi sore bumi ning jero bumi firabi ing dalem mangsa ketiga mangsa labuh. Ya tanduran ning jero lemah kok ya iso munggah, tanduran ning jero lemah kok iso wajah yang pertama ketika Nabi menyamakan mangsa labuh karo dina kiamat, dina tangi sama kubur ki kok ana 10 dalan, 10 wajah dalam letak persamaannya. Yang pertama diserupakannya nusur raya murabi, diserupakan yaumun nusur itu yang pertama di mana ilang-ilang ae wong tuwa iki Bu. Tahrujul mautan di mana wa nabata tahruju min tahtil ardi. Ya kuwi tetukulan sing bodho muncul metu saka jroning bumi ing mangsa labuh kama tahrujul mauta wa dafaid seperti metune pira-pira wong mati lan pira-pira wong kang den pendem ning tahtil ardi yauman nusur. Nah niku mulane yaumur rabi' dipadakno karo yaumun nusur. Ing dalem endi letak persamaannya di mana? Cara membandingkan iki cara kembarane wong iku sampeyan kudu duwe alasan. Iki kembarane yukae, kembare ing dalem ndi yo irunge padha-padha mbangire. Eneng ndak kupinge padha-padha mungkere. Jenenge bandingno kuwi kudu ana yang diserupakan. Jadi lek sampean ngembar-ngembarne wong ora ana serupane dianggap wong gendeng. Ya iki kembar Akresmo aku lho kembar Akresmo nikah. Kembar ning endi padha wedoke ya masuk bae kok. Ora ayune lho padha wedoke. Masuk berarti padha, berarti eneng sing
Padha. Maka ketika mangsa labuh karo Kanjeng Nabi dipun tasbihaken dhateng mangsa yaumun nusur, tangi sangka dina kiamat, tangi sangka alam kubur, iku enten 10 wajah dalam letak persamaannya. Yang pertama ya kuwi hayal apa? Bebijian kok hayawan ya, anal hububat ya, hububat bukan hayawanat. Annal hububat, sesungguhnya bebijian dan tecukulan keluar dari bawah bumi di mangsa labuh sebagaimana dikeluarkannya orang-orang mati dan orang-orang yang dipendam di dalam bumi di hari dibangkitkan dari kubur. Oh, padha ya besok wong mati dikubur iki padha setangi dhewe-dhewe. Lho, ora kan duduk, Bu. Sampeyan golek sing duduk kuburane awake ra usah. Nalika si trompet ret wis awake tangi kok kuburane dhewe. Mulane jare wong ben aja dikicing kuburane kok lek wayah tangi kabotan wae ngono kicingmu. Jare wong ben dikicing ndak oleh kuburan kuwi. Apa jare bapakku nek dikicing anu le besok lek tangi kok kubur bature tangi mabrur dadak nyingkirne kicing samur gedene kok. Jare bapak kula lek ngapusi kula ngoten iki memang tidak diperkenankan memang ya membangun itu. Pun persamaan yang pertama padha-padha metu saka nggone lemah. Mangsa labuh tetanduran cecukulan padha metu karepe dhewe, besok mayat-mayat lan wong-wong sing dipendhem kuwi saka jero bumi ya padha metu ning gone dina bangkit dari kubur sebagaimana kama kaya keterangan kula Allah Ta'ala wa akhrajatil ardu asqalaha wa akhrajat lan ngetokake apa ardu bumi asqalaha ing momotane ardu. Sapa momotane ya batange kula jenengan iki besok ditokne. Wa akhrajatil ardu asqalaha wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono ndi mang wasani utek kang kaping pindho. Wajah yang kedua letak persamaannya ana faslau sak temene mangsa robek mangsa labuh iku zaman nurhatin zamane kepenak wasururen lan bunga-bunga fi haqqi batin nas ing dalem setengahe ing dalem hak setengah menungso. Sebagian manusia enak sing bunga mangsa robek iki wa amrodin lan zamane lara pira-pira wa ojanan ya luwih lara wa alamil siloro fi haqqi badi mendalam setengah hak menungso. Nyane Bu, mangsa labuh ki ya ana sing seneng, ya ana sing susah, sing sehat ya seneng, sing lara ya sedih. Mangsa labuh ki wong mangsa ketiga iki sing paling penak sapa? Tukang mepe genteng, seneng, mepe sak mepe los. Los, mepe genteng ki los. Arek kobong sesasi ping pira elek panase banter niku cepet. Jadi mangsa kuwi ana sing pandemi sing seneng ya eneng Bu. Karena adanya pandemi online berjalan. Mulane Allah niku sakit adile. Mulane eneng bakul loro ning pasar, sitok kok lara, sitok kok waras. Lho larane wong sitok mau mengundang berkah kanggo sing waras. Bakul tempe loro. Ndelalah jejer pisan. Sitoke kok ora nyang mergo lara. Larane bakul tempe sitoke membawa berkah kanggo bakul tempe sitoke. Sono kuwi. Mulane kadang-kadang mereka sampai punya keyakinan rezeki ku lek ora dodol sing gedhe. Lah ngono sing mboten bener sakjane. Itu tetep salah keyakinan lek kowe ora dodol, lek sampean ra dodol yo aku kira-kira yo lancar yo rezekiku yo. Tapi kowe melok dodol jan sedih aku malah sepit rezekiku. Nah niku wong kliru. Rezeki lan jenengan pun ditakar kali Allah wis ditentokno sadurunge lahir jatahmu pirang wis eneng. Jadi rasa tapi itu kelihatannya membawa berkah bagi yang lain. Seperti pandemi seperti ini. Yang berkah juga ada. Yang mendapat berkah pandemi ini. Masya Allah banyak orang-orang yang dulu menganggur karena pandemi ini muncul, ya Allah, bisa jualan online dengan begitu lancarnya. Subhanallah, ini kusum. Di tempat saya itu jualan lodo, namanya lodo, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Tengah, jenenge ingkung. Tidak perlu ruko di pinggir jalan, cukup dengan memposting di Facebooknya, di story-nya, lah pesenan itu, Masya Allah, hari-hari ini ada 10 potong ayam. Ngoten niku kan membawa berkah pandemi tapi ada berkah untuk mereka. Nggih. Sing jedot sinten
pandemi sing paling terdampak pandemi mubalek darat iki jan prai total untuk Jawa Timur. Mubalek dan itu apa? Pabrik masker, Bah. Pabrik masker. Nggih, sing pabrik masker. Terus hand sanitizer. Ngoten niku lah. Mulane kan satu musim itu ada yang seneng, ada yang bungah gitu. Lah termasuk Yaumul Labuh iki ya eneng sebagian manusia yang seneng, eneng sing lara, nggih. Sebagai mereka wa kadzalika yaumun nusur. Berarti kan ini persamaannya di mana Ustaz? Jadi ada waktu tasbih itu pasti musabbah minhu. Wah, itu juga ada dalam kita menyerupakan ini. Lah maka Nabi tidak main-main ketika menyerupakan yaumur rabi dengan yaumun nusur. Ternyata ada 10 wajah letak persamaannya. Yang kedua adalah an-nafas lahu zamanu rahatin wa sururin fi haqqi ba'din nas. Yang kedua adalah zaman enak, zaman bungah bagi haknya sebagian manusia. Tapi yo zaman amrodin wa ujain wa alamin fi haqibatihim yo ana sing ngrasakno lara, ngate duwe bagi sebagian mereka, haknya bagian mereka. Wa kadzalika yaumun nusur. Begitu juga an-nafas lau zaman rahatin lakhirihi yaumun nusur utawi dina tangi sangka kubur sururun ana sing bunga-bunga fi haqqi ba'diman ing dalam setengah hake wong. Humumun ya ana kang kesusahan fil ba'di ing dalam setengah kang meneh bagi mereka yang cukup amalnya, Bu. Tangi saka kubur seneng, ya Allah, kita sudah akan bertemu dengan Allah. Ya Allah, kita bertemu dengan Allah karena keimanannya dia bunga. Wong-wong sing padha iman nalika ditangekno kok alam kubur niku kabeh seneng. Tapi juga ada yang kesusahan bagi mereka yang tidak cukup amal untuk berhadapan Allah Subhanahu wa taala. Susah. Mulane Masya Allah, tangi saka kubur ya ana sing bungah, ana sing susah. Mulane engkau digiring ning gone mahsyar berbagai macam jenis manusia yang Nabi katakan ada 12 golongan umatku akan digiring dalam mahsyar nanti. Nggih mergo situasi amale dhewe-dhewe. Lek kula sampean ning donya gelem amal apik insyaallah ya bakal ngunduh apik. Unduh-unduhane lek panen ya kaya ditangekno kok kubur niku. Kula jenengan tanging kok kubur wis pikantuk syafaat Kanjeng Nabi. Alhamdulillah kita berada di bawah bendera Nabi Muhammad SAW. Wong-wong padha tenggelam dengan keringatnya masing-masing tapi jenengan enjoy. Satu musim itu ya ana sing susah, ana sing bunga. Ngoten lho. Udan deres sing seneng sapa? Udan deres sing seneng wong sing nandur pari. Sing susah sapa? Wong sing mepe genteng. Mepe genteng ya wah udan bro, susah. Ya, itu pasti. Maka ada persamaan juga. Jadi di yaumul labuh ya ana wong seneng, ana wong bungah. Begitu pula orang dibangkitkan dari kubur, ada yang bungah mergo cocok atau apa? Karena dia membawa iman yang cekap, bawa iman yang cukup untuk di hadapan Allah. Ada yang susah karena dia tidak memiliki keimanan yang cukup, maka dia susah ketika di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tangi sang kubur dari keadaan susah. Titik. Wasali sulan utawi persamaan wajah yang ketiga anaman sak temene wong akala kang mangan sapa man fi fasli syita ing dalem mangsa rendeng to amah ing panganane man ya bisa tan kang garing la jaroma iku mesti fi fasli rabi ing dalem mangsa ketiga mangsa labuh iku yakunu ana apa wujude aku iku maradon lara wajudriyan lan cacaran wa kurukhon lan catu biharkatid dimak kelawan tatulan obae biharkatid napa dimake ya kelawan obae getih fi uruqihi ing dalem otote wong. Fakadzalika mengko kaya mengkono anaman akala fi fasli sita amahu ya bisa tan lajar ma fasli rabi man utawi wong akala kang mangan sapa man fituna ing dalem donya to aman ing panganan haraman kang haram mustan kang den kepingini
Fayakunu mongko ana sapa man yauman nusur ing dalem dina tangi sapa kubur iku mu'adzaban den siksa wa zalilan lan asar wa khaiban lan tunab. Ini juga wajah yang ketiga ketika Nabi menyamakan yaumul rabi dengan yaumun nusur, bahwa orang-orang yang makan di mangsa rendeng panganane sing garing pasti di waktu robek, di waktu mangsa labuh. Ya kuno angka ana apa wujudu aku iku mardhon lara. Wujude lara, panganan-panganan sing dipangan ning mangsa rendeng kuwi dong mangsa ketika malih lara wujude, panganan wujud lara. Nggih. Karena pergerakan darah jadi mangan-mangan sing ngene lho Bu, intine niku panganan-panganan sing berdampak niku aja dipangan. Contohnya lek sampean kolesterol dhuwur, asam urate dhuwur ya aja mangan sing membikin sakit asam urat jenengan. Bener saiki mau pangan enak, tapi lek sampean asam urate dhuwur ditenono saya ora sama aku sampean. Lha ngono kuwi lho Bu. Jadi letak pesannya di sini ini. Jadi wayah mangan, wayah mangsa rendeng, panganan enak-enak dipangan. Wes, daging mangsa labuh, dadekne awak lara kabeh. Asam urat mangan kacang. Sidamu sampean, wah iki mangan kacang yuk. Tapi sesuk sampean bar mangan kacang mesti awakmu ngrapuhi ora iso mlaku mergo asam urate dhuwur. Eneng wong kolesterole dhuwur, apa bisa dipangan? Pak kolesterol sama dipangan. Mangan santen aja mangan kolesterol. Apa neh wis pokoke aja mangan sing bangsa ora enak lah. Sampeyan duwe kolesterol aja mangan sing ndak enak. Lah, apa-apa yang kamu makan ketika Anda punya potensi kolesterol atau asam urat atau darah tinggi, nah itu pasti esok Anda akan merasakan. Artinya ketika Anda sedang berpotensi punya asam urat, berpotensi punya kolesterol tinggi, berpotensi punya darah tinggi, maka jangan kamu makan hal-hal yang meningkatkan semua itu. Meningkatkan asam urat, meningkatkan kolesterol, meningkatkan gula darah, dan sebagainya. Nah, karena kamu akan menjumpai sakit nanti. Nah, begitu juga di hari kiamat, ibu-ibu. Masa rendeng kan sembarang kan, wah, wangan wong saeneng-enenge. Begitu juga dia menusur, ditangi sama kubur, apa yang telah Anda makan di dunia, yang haram yang Anda inginkan, maka di hari kiamat, di hari bangkit dari kubur menjadi sebuah siksaan. Wa zalilan kehinaan wa khaiban antunabeh jatuh aku ben ramangan wa biyuyu. Bareng ning kubur lagi bareng tang kubur lagi ngrasakno siksane. Ya Allah, iki sampean ben mangani babi lho, rasakno tuwek. Oleh siksa kate dihinakan juga, kita rugi juga. Ngerti ya ngono gak mangan lho. Mulane wong biyen niku muni nyapa ya yu gelo ki manggon kok ning mburi kok ora ning ngarep gelo sik. Lah besok enenge wong ning alam kubur, tangi sama kubur, nggih, ketika dia di dunia sak arepe dhewe mangan panganan sing diharamno dipangan. Ngerti lah haram. Lah kabeh kok haram. Golek haram angel apa nek sing halal malah ngono barang. Wah nyele pindho wong. Tapi Anda akan merasakan nanti di hari kiamat, hari kiamat dibangkitkan dari kubur sebuah siksaan, kehinaan dan juga kerugian yang sangat besar. Lah rugine iku sampean ning alam kubur wis ora iso mbok tebusi malih kok iban ning kunoni. Yang keempat, warabi ulan utai kang kaping 4 iku ana kasiron sak temene wong akeh minan nasi sangka kalangan manungsa. Iku zaro'a padha nandur sapa kasiron minan nas fil ardi ing dalem bumi. Wayang syarlan nyebar sapa kasiran minan nas al-bazro ing wiji pirabi ing dalem mangsa labuh bisai kelawan usaha wal masyaqqati lan kangelan tapi fayakunu mongko ana apa zar itu halikan rusak bil barodi sebab keterak adem wal hari keterak panas. Fayakunu mongko ana sapa sahibu wong kang duweni zar iku mahruman den aling-alingi wa ma'yusan lan kapegotan. Putus asa. Jan ya Allah, nandur angel-angel keterak wereng, keterak ujian, keterak panas akhire
ora iso mengambil hasil pekerjaannya. Nah, ini persamaan yang keempat. Jadi ada orang yang menanam di bumi, nyebar winih, neng mongso labuh dengan usaha yang kangelan, wis dikiri, wis disirami, wis diroabu, wis wae, tapi delala halikan bil barat wal hari, kata delala tanduran iki rusak, mergo ketera adem, mergo ketera panas, maka fayakunu sahibu mahruman wa ma'yusan, maka pemilik tanduran iki mang terhalang untuk mendapatkan panen, akhirnya frustasi juga. Fakal dalika. Begitu juga seperti anak asaran nasigimang, yaumun nusur utawi dina tangi kubur, takunu ana apa taatu ba'din nas taate setengah menungso iku habaan dadi bleduk mansuron kang den wururaken bihararatil maksiati sebab panase kemaksiatan au bibaradil kufri utawa sebab ademe kekufuran waria ilan pamer. Masya Allah Bu, persamaan yang keempat ini baginda Nabi menyamakan antara mongso labuh karo dina tangi saka kubur. Ternyata banyak orang yang merugi juga. Maka yang perlu menjadi pemikiran kita di persamaan yang keempat ini, kalau kita mau cerdas ibu-ibu yang dicintai Allah, insya Allah ya. Lah yo wis nandur ae lho yo. Ijek umbuh lho. Nah, penake ngomong rembuke iki tak kasare cara wong Jawa Timur. Lah iya wong direwangi nandur esek embuh ya sesek ngeten lho. Dia di mongso labuh berusaha maksimal demi untuk mendapatkan hasil yang maksimal dari segala yang ditanam. Ewa semono semuanya terhalang untuk panen karena dirusak wereng lah, entah keterak panas, bau keterak banjir, tandurane. Subhanallah, wis nandur urut mestilah panen, terus dahne oleh orang nandur. Jadi perkembangan kita mensikapi persamaan yang keempat ini malih ngoten. Dan kita seperti itu, lah iya sudah nanam saja belum tentu panen. Orang ojo, kok nandur ya panen orang ono. Lah logikane memang ngoten. Sapa sing belum nandur ya panen. Saya tak nutup lawang udan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, di persamaan yang keempat ini perlu kita mensikapi. Neng mongso labuh wong bodo nandur, orang-orang menanam tanamannya dengan rekoso, mbuh ya diobat, ya disirami, ya dipupuk, ya sembuh lah. Pokoknya dirawat betul nih tanamannya. Ternyata tanaman yang dirawat dengan penuh rekoso ini ternyata keterak banjir, ya rasido panen. Untuk kepanasan sing sampai keliwat, akhirnya tanaman-tanaman bisa berkembang, akhirnya bodoh mati, harus disiram yurana banyu, nandur padahal. Begitu pula persamaan di Yaumun Nusur, banyak orang yang ketika di dunia punya amalan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi ketika dibangkitkan dari alam kubur, mereka zong tidak mendapatkan amalan yang dia amalkan, tidak mendapatkan pahala yang dia amalkan ketika di dunia, bihararatil maksiati, mungkin karena panasnya kemaksiatan, wabaratil kufri, ademe kekufuran, waria, karena itu juga. Jadi lek eneng wong wis duwe taat kok ternyata taatnya tidak ada pahala yang diterima ketika Yaumun Nusur. Mungkin dia merusaknya dengan cara apa? Mungkin dengan kemaksiatan yang dia lakukan sehingga merusak kebaikan atau amal taatnya kepada Allah. Mergo Allah murka kepadanya juga mungkin. Atau dengan bibaratil kufri, dengan ademe kekufuran. Kadang-kadang ya Allah menungso niku angel mboten karo taati niku angel.
Menjaga hati, menata hati untuk selalu iman kepada Allah itu sulitnya bukan main. Kadang-kadang muncul dalam pribadi kita, kadang-kadang keputusasaan ini muncul dalam jiwa kita karena punya keinginan, punya harapan yang kita harapkan tidak muncul, tidak muncul, tidak segera muncul. Kadang-kadang orang frustasi, alah mbah Gusti kono-kono, lho wong frustasi. Padahal saya baca kitab, kalau ada orang sudah putus asa, ini menjadi sumber kesesatan manusia itu sendiri. Hati-hati, hati ini urusannya hati. Lambene somo tapi hati mungkin bisa putus asa. Banyak orang yang frustasi dengan hatinya sendiri. Allah, aku seorang orang ini. Ya Allah, jangan ya frustasi atau putus asa. Putus asa niku medhot saka rahmati Allah. Memutuskan rahmatnya Allah. Allah paling Allah ra ngabulne, parepe kono. Maka kalau ada muncul ini, Masya Allah, saya membaca kitab itu, keputusasaan itu adalah sumber kesesatan manusia. Maka jangan sampai kita berputus asawalat atnatu mir rauhillah. Kita tidak boleh berputus asa dari rahmat Allah selama Allah itu masih menginginkan hal itu, berarti ada yang terbaik untuk kita dengan yang dikehendaki Allah. Seperti apa kejadian dalam hidup kita ini, entah terjadi pada anak kita seperti ini, terjadi pada suami kita seperti ini, terjadi pada orang tua kita seperti ini, mungkin inilah yang terbaik. Tapi untuk bertahan dari itu sangatlah berat ibu-ibu, yang sehingga orang berfrustasi, alah sembuh kono-kono, timbul buh kono-kono, besar pada percaya Gusti Allah. Dan ini bisa muncul di hati siapapun yang sedang dilanda masalah dalam keluarganya, dalam kehidupannya. Tapi mereka tidak merasa bahwa itu sesuatu yang berbahaya dalam kehidupannya ketika ada di hatinya, terentak putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hanya berharap pada Allah. Di dunia ini tidak ada yang kita harapkan kecuali Allah. Ketika harapan demi harapan tidak diijabah oleh Allah, berarti Allah yang memberikan. Ya itulah yang terbaik untuk kita. Itulah yang terbaik untuk kita, sehingga kita bisa husnudzon kepada Allah, dan kita akan selalu berharap pada rahmat Allah itu. Di balik apapun yang terjadi dalam diri kita, akan tetap berharap akan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itulah tugas manusia pada pokoknya adalah berharap dan berharap dengan rahmat Allah. Bukan sah frustasi ya. Bareng-bareng noto hati, niki hati loh sing omongan iki. Kadang-kadang hatine awake dhewe gremeng dhewe emosi karepe dhewe. Ya. Nah, kenapa ibu-ibu? Sekali kita melakukan kemaksiatan, ini juga bisa menghilangkan pahala kita dalam bertoat pada Allah. Sekali kita melakukan dinginnya kekufuran, kufur yang tadi wadem. Ketika kita melakukan dinginnya kekufuran, maka apa yang Anda amalkan dalam taat itu tidak akan diterima oleh Allah, maka kamu tidak akan pernah menemukan pahala amal. Dan besok uang tangis saka kubur goleki ganjarane amal dhewe-dhewe. Lho, nek aku melok ning on-air kae ngendi? Lah aku melok mbangun jariah kae ngendi? Kok gak ono? Goleki dhewe-dhewe. Lah iya, yang menjadi perkembangan dalam kita adalah kita sudah berusaha kayak gini aja, belum tentu kita panen. Dah neo sing ora usaha. Ngoten niki logika syariat kudune ngoten niki. Mungkin karena riak juga lah mau nandur kurang sip ayo. Lah apa? Lah nandur jagung kok ning banyunan ya kena ora rupul coba ora panene. Jo aku mau tandur ning gone banyu, lek banyu iki yo pari. Nah, kan ndak pas apa? Ada riak di dalam taatnya. Jadi besok uang kita yang dina nusur berangkat dari kubur mencari hasil amalannya nalika ning donya. Tiba yo ning sing ora tetok amale barang. Dipadana karo mangsa labuh nandur-nandur, wis direwangi nandur. Yo ora metu tandurane. Ning dina ya menusur ning donya padha taat. Tapi dong wayah tangis saka kubur tidak menemukan pahala taatnya. Jangan menyalahkan Allah. Gusti, kula mben wis taat kok malah ora eneng ngasile, jajale ngene iki piye, mau mbok taat wis taat eneng ngasile. Lho, ndak bisa. Kita tidak menegur Allah, tidak usah meminta Allah. Kita tahu bahwa apa yang kita kerjakan di dunia ini selama kita hidup, selama kita urip niki
taat yang kita kerjakan betul-betul karena Allah apa enggak? Yang pertama neta karena Allah, tapi bisa enggak dijaga sampai teko dina kiamat? Hifdzul amal asyaddu min fi'lihi. Sekali lagi saya sampaikan, menjaga amal lebih berat, menjaga amal lebih berat daripada kita melakukan amal itu sendiri. Mulane eneng wong ngamal gak iso teko diunduh teko mati mergo dirusak nalika ndek bareng ngamal, duwe perilaku sing rusak amal apike. Mulane kon bodho ngati-ngati Bu, bene apa? Bene kebaikan yang sudah kita tanam tadi betul-betul akan dapat kita petik di hari kiamat nanti, dibangunkan dari kubur nanti, kita bisa memetik setiap apa yang telah kita tanam. Carane piye? Carane yo jogonen taat yang sudah kita kerjakan ini dengan sebaik mungkin, dengan cara yang semaksimal mungkin. Maka yang solusi yang terbaik untuk menjaga amal ini adalah bagaimana kita selalu menyerahkan setiap amalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa menjaga tidak sampai menceritakan kebaikan yang sudah kita lakukan hancur karena kebaikan yang kita ceritakan pada orang lain krono kepengin ben dilem wong. Mulane kiai kula niku sering nyritakno keapian karo santri niku pun seje bu kelase. Lah kiai kula menceritakan kebaikan apa yang dialami kepada santri liyuk tadabihi agar santri bisa mengikuti apa yang dialami oleh kiai saya itu. Bener. Tapi nek kaya kula ngomongno kaapiane kula ya wis rata-rata pamer. Lalu usur pamer apa yang kita amalkan pada waktu itu sudah hancur. Ra kena mbok unduh besok ning dina yaumun nusur, ndak bisa. Boleh kita menceritakan kebaikan kita pada orang lain, cuma tujuannya apa? Niku lho Bu. Tujuannya agar diikuti oleh jamaahnya atau diikuti santrinya, atau Anda ingin pamer pada jamaahmu, atau Anda ingin pamer pada santrimu. Wallahu a'lam. Hati kita masing-masing yang tahu. Lah, ngeten iki lho, njogo amal iki angele sampai kados ngaten. Ya. Wal khamisu wallahu a'lam bisawab. Ya. Yang kelima, kita lanjutkan di Selasa yang keempat di pekan depan, ya. Mudah-mudahan sedikit yang kita kaji pada siang hari ini ada barokah, ada manfaat untuk kita semua. Yuk kita tutup dengan doa dan kita awali dengan doa ini Fatihah ya. Ada beberapa permintaan Fatihah ini. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihi washabihi kiram wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa sumaila hadrati Pak Tito Febrianto Alaika Masruri Adibah yang akan mencari sekolah lanjutan ya, semoga mendapatkan sekolah yang terbaik dan berkualitas dan dilancarkan prosesnya, amin. Yang sedang sakit Bapak Ahmad Siran, Bapak Jajuli, Bu Samirah, Bapak Poniti, Bapak Sulasti, Bapak Sobihan, Bu Mastiati, Bu Nafiah, Bapak Ribut, Mak Yati dan Mbah Semin, Bu Sultari Madiun yang sakit hampir sebulan belum kunjung sembuh, ya. Mugi Allah nyapura sedaya kelepatane, Allah paring ketabahan, kesabaran, keikhlasan, dan Allah mengangkat penyakitnya, ya. Lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma yassir lana umurana ya Allah arham qulubina wa abdanina wa salamati wa lafiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban safarina ya Allah wa
Allahumma inna nas'aluka ya Allah imanan wa qalban khashi'an wa lisanan dzakira wa badanan al-bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah ya Allah wa salihatan wa ilman nafi'a wa amalan wa halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila bi husnil khatimah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Fadal hajatina wa hajatikum hajatuna fil akhirat lahumul fatihah A'udzu billahi minasy shaitanir rajim الذين أنعمت عليهم Nggih, makaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kirang langkung pangapunten sampai bertemu nanti malam jam awal 19.30 jam 19.30 setengah 8 nggih setengah 8 19.30 nggih 19.30 tae kan ini nyolowono nih sebenarnya awal sangat jadi jam setengah 9 cukup nanti bangun cari-cari lho kok pun mboten enten wis bar kan mekaten enten kan mungkin ada 1/4 pertanyaan ya nggak boleh wonten sing tanya lek mboten gitu pun tutup mawon ada Pak mekaten akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tes niki swantene mireng napa mboten Bu? Mireng Bu, jelas Bu Edhar. Nggih, sepunten niki nyambi ten rumah sakit nggih. Nggih, terima kasih saya aturkan kepada Abah Kiai Ali Mujib yang pada siang hari ini telah memberikan ilmunya penjabaran kitab tafsir Yasin Taha Yasin pada siang hari ini dan semoga kita semuanya akan mendapatkan ilmu yang barokah, manfaat di dunia wa dunya wal akhirah dan semoga Abah selalu diberikan kesehatan dan keluarganipun keluarga sakinah mawaddah warahmah dan duriyahipun menjadi duriyah soleh-solehah dan selalu mendapatkan rahmat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan semoga ilmu-ilmu kita yang kita dapatkan pada siang hari ini dapat lumeber dumateng duriyah kita. Amin ya rabbal alamin. Nggih, ngendikanipun apa kalau wau semoga kita dapat menjaga amal-amal kita nggih Bu. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih niki napa terus nggih terus enten niki nggih Bapak enten pertanyaan nggih langsung mawon niki nggih sedoyonipun padha repot nggih terus kula terusnya mawon nggih untuk acara tanya jawab nggih kepada ibu-ibu yang punya unek-unek monggo dipun pertanyakan kepada Abah langsung dan sebelum untuk bertanya kepada Abah mau dipersilakan untuk memperkenalkan namanya dan dari jamaah mana dan jangan lupa pasportipun Ikadamit nggih menika Ikadamit Istiqomah Ibadah yuk barakallah. Nggih langsung mawon kepada ibu-ibu yang punya unek-unek monggo dipersilakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqomah ibadah yuk. Barakallah. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Kula Eli dari Banyuwangi Bapak, dari Majelis Taklim Dzikir Sholawat Maria. Ngaten enten pertanyaan titipan. Dia kan punya tunangan. Terus dia pun dianya di Taiwan, tunangannya di Indonesia. Mungkin dia pun apa ada rencana pengen usaha apa-apa, mungkin duit dia pun dikirimnya ngoten nggih. Terus nonton di tengah perjalanan dapat fitnah nggih. Namanya 3 orang difitnah mungkin mangkel terus nyedakne ngoten nggih. Oh, lek caramu ngono, tenan itu sora uripmu dan lain sebagainya lah. Terus ternyata sampai sekian tahun ini kok sing balere teng niku ngono. Usaha enten tapi napa kados mboten entuk duit ngoten lho dirasa nggih. Mboten enten asile ngoten. Terus napa ngoten niku kedae nggih kedae napa ngono salah sing ngomong sing rencang kula niki wau napa kedah nyuwun ngapura napa pripun kan namanya sama-sama emosi mungkin waktu itu jadi ngomongnya sembarangan ngoten nggih. Pertama niku pertanyaanipun napa kedah nyuwun ngapura ngoten maksudnya nggih. Terus pertanyaane kula ngoten. Kan niku Abah matur lek membaca Al-Qur'an mboten pareng kalih angop ngoten nggih maksudnya. Ngapunten kasar nggih angop. Angop paham nggih, Pak? Nggih. Paham. Lah terus kadang-kadang kula niku lek salat ngoten nggih ngapunten. Dan ngantuk ngoten terus anggap ngoten lek salat napa mboten pareng Pak. Ngoten mawon matur sembah nuwun atas penjelasanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, monggo Abah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang perlu kita garis bawahi terlebih dahulu bahwa setiap rezeki manusia ini sudah ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita lahir di dunia sudah ada jatah rezeki. Ini yang pertama gitu. Jadi kita ketika nyambut damel gitu, memang disitulah kita diuji oleh Allah kesabaran tentang rezeki. Rezeki kula jenengan ini pun dijatah oleh Gusti Allah. Makanya kemarin kita pernah mengkaji bahwa ketika ada orang yang mau meninggal dunia, datanglah malaikat yang dipasrahi makanan manusia ini, dia bilang, "Yu, aku ngalor ngidul yu, jagat etan teko jagat kulon golek panganamu kok ndek eneng to yu. Nek kono jenenge kok ali muji ora jenengmu panganan. Ya eneng lho, anu geneman, tapi dudu genemanmu. Jenengmu kok ndek eneng, tak golek jagatan jagat kulon." Akhirnya ini yang menggambarkan bahwa masa hidup manusia telah habis. Di sini yang perlu kita yakini bahwa setiap kita yang masih dikehendaki Allah hidup pasti ada rezeki, entah dari mana sumbernya, wallahu a'lam. Jadi kaitan dengan rezeki itu dari Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai menjadikan perubahan etikat kula panjenengan bahwa manusia ini dicukupi oleh Allah. Kaitan rezeki dipun jatah kali Allah, tidak melalui siapapun. Cuman ya, mungkin seretnya rezeki itu karena adanya kesalahan kita kepada orang lain yang sehingga apa? Menjadikan ucapan orang lain kepada kita itu menjadi sebuah bumerang untuk kita. Ya Allah, karena itulah rezeki seret. Ya. Banyak juga kan contoh-contoh kita ketika kita sudah orang tua, delalah rezekinya seret, itu juga banyak sekali. Dan juga sering saya sampaikan bahwa ada dosa yang karena dengan salah omong itu bisa menyempitkan rezeki kita, sering saya sampaikan juga kan. Ya, jadi ada dosa yang karena dosa itu rezeki kita bisa sempit. Ini kita bukan apa ya? Kita kembali pada yang dulu tadi bahwa rezeki itu jatah Gusti Allah, tapi prosesnya kan kulun muyasarun lima kuliko laku. Seseorang yang dimudahkan sesuai dengan bakatnya. Bakatmu sugih Allah 5 gelamin yang bergaya sugih. Bakatnya kere, pun jungkir jempale ya Pak.
Oke, maka dari ini kita tidak boleh dengan serta-merta seperti itu. Kenapa ya? Kita harus melihat sebab. Kenapa ya Allah sebutkan rezeki kita? Nah, kenapa Allah menyampaikan rezeki kita? Oh, karena ada dosa yang pernah kita ucapkan. Mulanya di bojo ini kalau ngati-ngati Jo, kalau omong hati-hati ya Jo. Nyapa lho mah? Tiba-tiba kok eneng lho Jo, dosa sing Allah kudu nglebur kelawan sempitnya rezeki itu ternyata gara-gara salah omong. Nah, dosa sing lewat salah omong, lah mungkin kesalahan omong ini bisa menuju kekufuran kah, bisa menyakitkan hati orang kah. Lah ini kan juga bisa menjadi sebab napa sempitnya rezeki. Wong dene anak mau ngomongane salah tapi lancar, jangan harap ada berkahnya rezeki. Pasti ngoten niku. Nah, maka dari itu bagaimana kita untuk menanggulangi itu? Yang pertama adalah mintalah maaf pada orang yang telah menyedakkan kita. Mungkin itu saking lorone ati mungkin dari perkataan kita itu sehingga dia sampai mengeluarkan kata-kata yang semestinya tidak perlu disampaikan dan itu bisa kenyataan sebetulnya bukan karena ucapannya, ya memang dia takdirnya seperti itu. Nah, cuma dengan cara nanti meminta maaf lah, mungkin merendah hati, kita minta maaf Mbak, tolong ya dimaafkan ya saya setiap kata-kata saya yang bikin jenengan marah sampai jenengan nyedakne kula omongane sampean ngoten niku. Lah mungkin solusi yang ditempuh adalah apa? Meminta maaf kepada orang-orang yang pernah disakiti sehingga menjadikan rezekinya seret ini mungkin diantara juga salah kita ngomong. Bukan karena lenyedane wong, paling tidak kita memperbaiki omongan kita tadi, ngoten lho nggih. Dadi ora kok menungso ndak duwe kekuatan apa-apa. Nggih. Lah maksudane kok juga balik ndak duwe kekuatan apa-apa tanpa dibarengi kuasane Gusti Allah. Nah, makanya kita hanya perbaikan diri saja. Wis pokoke aku njaluk ngapura ya, ono omonganku sing gawe sampean loro ati, tolong dihalalkan. Nah, mungkin dengan itu mungkin jadi solusi untuk rezeki kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena bicara itu memang hati-hati nggih. Jenenge wong nesu niku nesu ya, wong akal kan ndak mungkin nesu. Wong nek nesu akale kan ilang. Dalem sakale ilang ngomong sak penake udele dhewe, tidak pernah mikir dampak akibatnya. Lah nikilah kita akan selalu untuk berakal. Jadilah orang yang berakal, yang artinya senesu apapun kembali kepada Allah, gandulan karena Allah, insya Allah kita tidak sampai berbicara yang sampai ada dampak yang tidak baik dalam perkataan-perkataan kita. Gitu ya. Nah, ini yang pertama. Minta maaf solusinya, minta maaf. Bukan karena kata-kata dia yang menjadikan. Saya minta maaf, ceweknya apa cowoknya apa? Nah, ya yang dua-duanya. Mungkin kenapa ceweknya dia sampai marah seperti itu? Mungkin ada kata-kata yang tidak enak kan yang dikeluarkan. Kedua-duanya harus saling meminta maaf dan saling memaafkan untuk kedepannya biar lebih baik. Ngomong gitu, dadekne nopo nggih? Dadekne masalah. Makanya saniki zaman corona ini wong kondo masker jare wong tuwek. Masker ki pelambang ben wong ra kakek ngomong, lek pengen selamat aja kakek ngomong. Mulane kondo maskeran. Tapi kadang-kadang enggak paham. Masker ini ya pelambang juga. Apa? Ben ra kakek ngomong bodo maskeran. Soalnya banyak orang terbunuh karena omongan juga kan. Banyak orang diancam karena omongan juga. Maka kita ada pelambang kalau orang banyak kok kita harus pakai masker. Kenapa kita harus bermasker? Oh, mungkin ini pertanda tutuplah mulutmu, jangan banyak bicara, kecuali bicara yang manfaat. Karena banyak orang akan hancur karena bicara. Banyak orang akan hancur karena ngomong. Nah, maka dari itu, ini sudah perlambang untuk kita semua, khususnya di Indonesia ini, yang dilanda Corona tahun kedua yang sudah sangat-sangat luar biasa ini, kita diminta untuk bermasker ini juga sebagai pertanda untuk itu semua. Ya. Kedua-duanya, Bu, minta maaf ya. Aku biar mau sampaikan atau dia bisa menghalalkan sakit hatinya. Ya. Yang ini yang pertama. Yang kedua adalah bagaimana kalau kita anggap waktu sholatnya apa-apa, tidak batal. Ya, anggap kan muncul. Jadi banyak orang kita harus berhenti bacanya. Kita lanjutkan anggapnya. Karena kalau Anda bacakan dengan anggap,
makhraj hurufnya bisa berubah-ubah nanti. Tapi kalau sholat, pokok bacanya kendel, anggap bisa, motone malih, jadi tidak membatalkan sholat, tidak ada, asalkan orang wah ya batal, anggapnya sambil bersuara, anggapnya bersuara, ini bisa membatalkan puasa loh, sholat loh, berarti bisa batal sholatnya ketika asalnya menguap-uap disuarakan, ini membatalkan sholat. Tapi kalau tidak ada suara, buatan batal. Mungkin begitu, Bu Eli, wallah a'lam. Matur sembah nuwun, Pak. Matur sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak Eli. Nggih niki tesih setunggal malih napa pripun, Pak? Saya seperempat. Seperempat, nggih. Monggo yang seperempat, yang punya unek-unek, monggo dipersilakan. Ngapunten niku ada yang menyusul minta doa bah saudaranya niku dibawa ke rumah sakit mau diuji corona. Nggih, monggo satu Fatihah nggih. Niki ada muncul namanya Saiful Amin bin Sujadi yang tiba ke rumah sakit mau diuji tes corona, mungkin negatif ya. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Loh, Mbak ketinggalan. Niku sinyalnya ketinggalan, Pak. Nggih, pripun? Wonten tesih wonten pertanyaan apa mboten? Kula hitung nggih sampai 5. 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipersilakan. Saya Ibu Mujiati dari SDA Akademi Kajian Istiqomah ibadah yuk barakallah. Allahu akbar walillahil hamd. Monggo lanjut. Nyun sewu Abah, ini mau tanya soal tanah dari Bapak. Gini Abah, ini kan di daerah aku ada ada perluasan madrasah gitu. Nah itu tapi gini Abah, ini tanah warisan dari bapak ya dulu dari nenek gitu. Lah ini kan cuma satu doang, nggak ada yang lain Abah, satu-satunya itu diwariskan dari buat anak-anak. Ini anaknya 3 lah, ini yang diminta ya, maksudnya nggak diminta sih Abah. Ini kan gini, mau dibeli di madrasah itu gitu. Jadi gini, kalau orang-orang gitu gimana ya? Kalau orang itu melihat keluarga aku itu katanya gimana kalau orang Jawa minta uang berlebihan dari madrasah itu gitulah. Nah, mau dijual mahal gitu ya? Iya enggak, kalau maksud bapak aku itu kan namanya warisan cuma satu doang buat anak-anak. Kalau bisa kan gini, bapak aku minta
150 gitu Abah, kalau bisa kan mau buat beli sawah apa-apa gitu buat nanti biar ada gantinya gitu. Nah, alhamdulillah ya apa itu madrasah itu disanggupi mau segitu. Apa itu gini Abah, takutnya keluarga aku itu gimana itu nanti kalau dibeliin sawah kan nanti kalau dibeliin sawah juga diwaris-wariskan lagi sama anak-anak kami. Ya, itu nanti barokah enggak ya Abah ya? Ya itu aja Abah. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Tanah yang dijual, tanah yang halal. Walaupun diberi madrasah, justru itu malah berkah. Ketika kita mau berikan untuk madrasah, itu sudah boleh dibeli aja, itu alhamdulillah madrasahnya itu sudah membantu madrasah, sudah berkah. Jadi ternyata bukan sawah, kemudian nanti diwariskan anak-anaknya, insya Allah berkah. Insya Allah, tidak ada masalah. Itu yang pertama, keluarga panjenengan sudah membantu madrasah memberikan tanah walaupun dengan membeli. Karena madrasah itu walaupun dengan dibeli boleh, itu senangnya bukan main. Dibeli boleh, itu senang. Nah, mungkin dari senangnya dari pihak madrasah inilah yang mungkin sudah menambahkan keberkahan dalam tanah yang dijual tadi. Tidak masalah, insya Allah baiklah. Oh iya, terima kasih Abah. Gitu. Terima kasih udah memberikan 1/4 kita mendapatkan 3 pertanyaan. Matur nuwun pada ibu-ibu yang telah bertanya tadi, semoga akan menambah ilmu-ilmu yang kita sebelumnya belum mengerti, jadi mengerti nggih. Pesan Abah tadi, kita kalau bisa menjaga bicara kita, walaupun kita udah pinter ngomong, pinter bicara, tapi kita tetap harus hati-hati agar tidak akan menyakiti teman-temannya atau siapapun ngoten nggih Pak. Nggih matur nuwun pada Abah yang telah menjawab seluruh pertanyaan tadi dengan gamblang, insya Allah sudah dipahami nggih. Dengan berakhirnya pertanyaan tadi sampun rampung acara kita di siang ini. Semoga kita akan mendapat keberkahan dari ilmu-ilmu yang kita dapatkan pada hari ini. Amin ya rabbal alamin. Agar telah diberikan kelancaran, marilah kita berucap syukur di kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Saya mewakili dari yang bertugas pada siang hari ini. Sebelumnya kami mohon dibukakan pintu maaf lahir dan batin apabila dalam kami bertugas kurang berkenan dihadirkan jamaah semua, khususipun yang hadir dari majelis yang lain. Nggih, ibu-ibu sedaya nggih. Nggih, agar acara pada siang hari ini lebih barokah, marilah kita tutup dengan doa akhir majelis sebelum Bapaknya turun nggih. Monggo ibu sedaya mawon kita tutup dengan doa akhir Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nggih, matur nuwun sedaya ibu-ibu yang hadir pada siang hari ini nggih Bu.
Nggih, kepada Abah sekali lagi kami mohon maaf lahir dan batin nggih Abah apabila dalam kami menjamu siang ini kurang mengenakkan kita. Nggih, monggo sekali lagi monggo kepada rekan-rekan semua mau dipun buka, monggo kita salam sareng-sareng kepada Abah untuk mengantarkan Abah untuk beristirahat atau melakukan aktivitas selanjutnya. Nggih, monggo bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Abah. Nuwun, Pak.